Welcome to Happy Meal Hour with Alex. Today we're going to have both again, who we all know from My Secret Love. But today, joining him, we're going to have Nutt, who we all know from Secret Crush on You. And he's going to be both's partner in the most awaited series Hot Bamme and Yummy Gyogung, which is adapted from the novel with the same name written by Jamie, who's also the same author of My Secret Love. So let's meet them. Welcome to the first episode of the second season of Happy BL Hour. And I'm going to start this interview by asking Nutt, because we already know from the last interview both answer. When and how did your passion for acting start? ก็อยากให้เล่าเรื่องของว่าแพชชั่นในการแบบความรักในการแสดงนี่มันเริ่มมาได้ยังไงของนัทของผมก่อนใช่ไหมครับใช่ก็พอเราเป็นไทยแล้วกันนะครับก็เอาจริงๆไม่เคยคิดไปครับว่าตัวเองจะได้มาเป็นนักแสดงครับแล้วก็ไม่ได้เรียนมาทางด้านนี้ด้วยสารภาพตามตรงครับแต่ว่าแบบเหมือนได้รับแบบโอกาสมาจากพี่ผู้จัดการคนหนึ่งอะไรเงี้ยให้เราไปแคสติ้งแล้วพอเราได้ลองไปแคสติ้งเสร็จปุ๊บแล้วเราได้มีโอกาสได้แบบได้เล่นซีรีส์อะไรเงี้ยมันทำให้เรารู้สึกว่าอันนี้คือสิ่งที่ฉันก็สามารถทำได้อะไรเงี้ยครับโดยที่แบบไม่เคยรู้มาก่อนว่าเราจะสามารถทำตรงนี้ได้ด้วยนะครับแล้วก็เลยแบบว่านั่นแหละครับไม่มีแพชชั่นตรงนี้แต่ว่าพอได้ทำแล้วแพชชั่นมาครับผมOkay, he said he was never thought about to be an actor before. He didn't learn about this before, but he got the opportunity to casting, and when he get to start to do this job, he start to love doing this, and that's it. Oh, okay, so it was more like an opportunity that appears in your life. Okay. Okay. But I want to know about them. What it's like to be a main couple in this series, since their previous works were as side characters. So how is to be the main couple right now? แปลว่าอะไรเนี่ยให้พี่ครับแปล โอเคก็คือเขาถามว่ารู้สึกยังไงกับการที่เรื่องนี้เนี่ยเราได้เล่นเป็นคู่หลักของเรื่องแล้วก็รู้สึกยังไงจากการที่เมื่อก่อนเนี่ยเราเป็นนักแสดงแบบสมทบมาก่อนแล้วครั้งนี้เนี่ยเรามีโอกาสได้เล่นเป็นนักแสดงนำแล้วรู้สึกยังไงบ้างก็อย่างแรกเลยครับด้วยความก็อย่างแรกเลยก็คือรู้สึกกดดันมากขึ้นครับเพราะด้วยความที่แน่นอนว่าตัวละครที่เป็นนักแสดงตัวละครหลักนะครับจะต้องเป็นตัวที่ดำเนินเส้นเรื่องทุกอย่างเนาะแล้วก็จะต้องรับความกดดันแล้วก็ความคาดหวังจากคนดูเอาไว้เพราะว่าถ้าเกิดเราแสดงได้ไม่ดี acting ได้ไม่ถึงเนี่ยก็กลายเป็นว่าอาจจะทำให้เรื่องนี้หรือซีรีส์เรื่องนี้ความสนุกน้อยลงใช่ครับแล้วก็อาจจะทำให้แบบว่านักแสดงสมทบคนอื่นๆนะกลายเป็นว่าคนอื่นก็จะไม่เห็นเขาด้วยอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าอาจจะแบบเพราะว่าการแสดงของเราที่ไม่ดีอะไรเงี้ยคือแบบไม่อยากติดเข้าใจใช่คือแบบเหมือนกันว่าถ้าแบบเรื่องนี้มันไม่ดังจะเป็นเพราะเราหรือเปล่าหรือว่าคนไม่ชอบเรื่องนี้คนด่าเรื่องนี้เป็นเพราะเราหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยครับใช่ก็คือมีความกดดันมากขึ้นครับ Okay, he feel more pressure when he get the main character because he don't want to mess up. He want his series to be good, and he don't want he don't want to mess his job. He want to do his best, and that is quite a lot of more pressure about him. Yep. Okay. And you, แล้วก็นัด how it is? ก็ได้รับความกดดันมากขึ้นเช่นกันครับเพราะว่าจากที่เราเคยเป็นแบบตัวซัพพอร์ตมาจากที่เคยเล่นนะครับก็รู้สึกว่าเหมือนต้องแบกโลกที่แบบหนักขึ้นอะไรเงี้ยครับเหมือนมีความรับผิดชอบที่ต้องแบบมากขึ้นอะไรเงี้ยครับก็ทำให้ต้องเตรียมตัวหลายอย่างเลยครับอย่างเช่นแบบต้องอ่านนิยายอ่านบทไปดูซีรีส์ทำกันบ้านอะไรเงี้ยให้มากขึ้นครับผม
it's quite the same answer. He got a lot of pressure too, and that's why he need to prepare for the character. He need to read the script and watching some kind of the novel to do this job. Okay, first, don't be nervous because Okay, thank you. both of you made like, although that your characters were side characters in your previous works, both of them were very, very talked all around the world, and especially you, Nutt, because your character was a breakthrough for the LGBT community, so it's Yes, very that's loved, okay. and yeah, we like. You don't have to be nervous. Like everyone is expecting this, and we know that you're going to do a great job. So yeah. Yeah, Oh. I try to do my best. ครับ นี่ให้แปลไหมเข้าใจไหม แปล อ๋อเขาก็บอกว่าโอ้ยไม่ต้องกังวลไปหรอกเพราะว่าคุณดูเข้าใจว่าแบบมันก็เป็นเรื่องธรรมดาแหละที่การมาเป็นนักแสดงหลักเนี่ยมันก็จะมีความกดดันเข้ามา เพราะว่าแต่ว่าเรื่องก่อนๆที่เราสองคนทำมามันก็ออกมาได้ดี ซึ่งคิดว่าก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนั้นก็ไม่อยากให้กังวลมากครับ Okay, thank you. You're welcome. So the question that everyone wants to know, and you were asked already a lot of times, but I'm going to ask again. How did you both meet, and what was the first impression of each other? Like the first time you saw each other, what you thought? ก็พอถามว่าหลายๆคนเนี่ยก็อยากจะรู้ว่าสองคนเนี้ยมาเจอกันได้ยังไง แล้วก็ครั้งแรกที่เจอกันเนี่ยคือเป็นยังไงบ้างเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหม บทของ You Go First ก็ของโมก็คือเจอนัดครั้งแรกในซีรีส์ครับ ใช่ เพราะว่าผมก็ดูเขาในซีรีส์แล้วก็เขาติดตามว่าคนนี้เป็นเดซี่นะแล้วผมก็ follow Instagram เขามาก่อนหน้านี้แล้วแหละแล้วก็มาเจอกันอีกทีก็คือตอนที่แคสที่เคียวเลยใช่ครับ he saw him on the series first and then he meet them at the on the work on this story and แล้วเป็นยังไงบ้างตอนเจอกันครั้งแรกแบบเจอกันครั้งแรก First impression พูดใกล้ๆไหมก็ตอนนั้นก็มองว่าแบบเรามองว่านัดด้วยความที่อายุเท่ากัน แล้วโบก็จะคิดว่า เราจะแบบเราจะเป็นด้วยความที่โบก็ไม่เคยคิดว่าตัวเองอะครับโตเท่ากับอายุ จะคิดว่าตัวเองแบบเด็กหรือว่าแบบจะเข้ากับคนอื่นได้หรือเปล่าเขาจะเป็นผู้ใหญ่ไหมอะไรเงี้ยเขาจะมีความเป็นผู้ใหญ่มากกว่าเราหรือเปล่าแล้วก็เราจะคุยกับเขายังไงอะไรเงี้ยครับมันจะมีวันหนึ่งที่เรานัดไปเจอกันเพื่อที่แบบวันแรกๆก่อนที่จะถ่ายโปสเตอร์ก็โบคิดก่อนคืนนั้นโบคิดทั้งคืนเลยว่า จะคุยอะไรกับนัดดีวะแล้วท็อปิกที่เรามีหรือว่าคอนเทนต์ที่เรามีอยู่ในหัวนัดมันจะรับไหมหรือว่ามันจะแบบมันคิดเยอะไปหมดเลยครับใช่คือโบกังวลในการที่จะแบบกลัวเข้ากับนัดไม่ได้อะไรเงี้ยแต่สุดท้ายแล้วแบบทุกอย่างมันง่ายมากเพราะว่านัดด้วยความที่นัดเป็นนัดอะไรเงี้ยครับก็เลยแบบโอเคแล้วคนนี้ Okay. Okay. For the first time when both met the Nutt, both felt like he don't know what to say or he don't know what to talk to him, and so he quite nervous. He was nervous to meet him for the first time. Okay, but now they are very close and they look so comfortable. So yeah, it's so cute. Thank you. โอเคเขาก็บอกว่าถึงแม้ว่าตอนนั้นจะตื่นเต้นแต่ตอนนี้ก็ดูสนิทกันแล้วก็โอเค ครับ Yeah, I gotta say that as I met both last year, it is really good to see him this comfortable with someone that's going to act beside him. So thank you, Nutt, for that, because like you are exactly as we see on screen. Like you are
just this genuine. Okay, you are not fake. You're like a very genuine person. So yeah, it is authentic. really good to see. Oh, thank you อันนี้เข้าใจไหม แปลได้ครับ อ๋อเขา อันนั้นอาจจะเข้าใจ ประมาณ ผมไม่ ว่า เข้าใจแน่นอน เขาก็บอกว่า มันก็ปกติดี ก็รู้สึกดีนะ ที่เห็นสองคนนี้แบบว่า เข้ากันได้ดี ก็ดี ไม่มีอะไรมากมายเราก็พูดชมปกติ โอเคค่ะ ประมาณ thank นี้แล้วกัน you You're welcome. So now it's more like more serious question, but last year when we talked with both, he told us like that he needs to feel comfortable and needs to have this sense of security to feel that the couple he is portraying can work. For you, Nutt, is the same. Like, what you need to feel from your partner to know that you're going to be able to portray the couple perfectly. You know, like you need to feel comfortable. What does this person has to give you so you can like act as you want? โอเคเขาถามว่าก็ดูเหมือนทั้งคู่เนี่ยสนิทกันมาก แล้วก็เหมือนจำได้ว่าครั้งล่าสุดที่สัมภาษณ์โบ๊ทเนี่ยโบ๊ทบอกว่า ความความเชื่อใจแล้วก็ความสนิทสนมเนี่ย มันน่าจะเป็นสิ่งสำคัญในการทำงานร่วมกัน ผมไม่แน่ใจว่าพูดคำแบบนี้ได้ป่ะนะ แล้วก็ ใช่ครับ แล้วก็อยากจะถามนัทว่าแบบคิดยังไงเห็นด้วยกับสิ่งที่โบ๊ทพูดไหมว่าความรู้สึกสบายใจ ความรู้สึกถึงอะไร security เนี่ย มันเป็นสิ่งสำคัญในการทำงานร่วมกัน ครับผมก็เห็นด้วยอย่างยิ่งนะครับเพราะว่านาได้เป็นคนหนึ่งที่ทำงานแล้วก็มีแอสเปกว่าอยากจะทำงานกับคนที่มี positive aspect ครับเพราะว่าส่วนตัวเป็นคนที่ค่อนข้าง optimism ก็คือค่อนข้างมองโลกในแง่บวกครับแล้วก็เป็นคนที่ชอบทำงานครับแล้วก็อยากเจอเพื่อนร่วมงานที่มี mindset ที่เป็น growth mindset มีความคิดที่เป็นน้ำแบบไม่เต็มแก้วครับชอบคนที่พร้อมที่จะเรียนรู้ไปด้วยกันครับแล้วนั่นเนี่ยก็มีความเชื่อว่าถ้าการทำงานในพาร์ทของการคู่กันอ่ะมันจะราบรื่น มันต้องมีความเชื่อใจกันมันต้องไม่โกหกกันมีปัญหาอะไรก็คือต้องคุยกันนะครับอันเนี้ยก็คือจะทำให้เกิดความ security หรือว่าทำให้เกิดความไว้วางใจเชื่อใจกันอีกทีหนึ่งอะไรเงี้ยครับอันนี้ก็จะเป็นคีย์ในการทำงานที่แบบว่า success ร่วมกันอะไรเงี้ยครับ Okay, he agree with both, and he think when we work together, we must trust each other. When we have a problem, we need to talk each other, and that's the important things to do, work each other. Okay, that's good. Like you are aligned on your expectations from each other. To be optimistic. Yes. We need to learn together each other, and that's it. Yes. That's good. เพิ่ม Because เติมได้ so ครับไม่หมด so if we trust each other and we talk any kind of problems and we're trying to solve the problem together, I do trust and believe that this kind of aspects gonna lead us to have a great relationship and creating the security to each other, so we feel comfortable to work with each other. And I believe that it's at the end of the day, the result is gonna be like delivered to all the audience who watching to our series. So yeah, so this is one of my kind of aspect that I always use while I'm working something like this. Yeah. That's very important because because you see the comments of fans and stuff, that we as fans can understand how comfortable and how at ease are the actors between each other. Like even if you like do the most perfect acting job, if you're not comfortable with your partner, your fans will like thoroughly understand that. Yeah, I see. So I just know him just like it's been like just 3 months. In total just meet each other just 3 months, but
but now I feel comfortable with him because we meet like all the time. Like we always like hanging out and go to the cinemas. Go, you know, yeah. I see that. It's lovely, but because like I do love when I'm interviewing actors that play as couples that are very close or become like really good friends in real life, because we can see that it's not just a job, as you know, like it's not just Okay, a I job. see. It's I like see. outside work, you are like real friends, and it's not just doing fun service. It's like being friends who actually happen to work together. So that is very nice. โอเคก็ แฟนเขาก็รู้สึกดีนะที่นักแสดงสองคนเนี่ยสนิทกันในชีวิตจริงไม่ได้แค่แบบสนิทกันในหนังมันก็ทำให้แฟนก็รู้สึกฟินมากขึ้นไปอีกก็ประมาณนี้ Okay. So as you go out a lot together, and we can see that, what was until now the funniest moment you two lived together? What was the funniest thing that happened on a day out? แปลว่าอะไรอ่ะ อ๋อจากที่สนิทไปไหนมาไหนด้วยกันบ่อยๆทำอะไรด้วยกันเยอะๆเนี่ยเรื่องที่ตลกที่สุดตอนที่อยู่ด้วยกันเนี่ยมันคืออะไรพอจะเล่าได้ไหมโมเมนต์ตลกฮาๆของทั้งสองคน นี่ปะมันก็เรื่อยๆปะมันแบบ มันไม่ได้แบบ ไม่ได้มี ต แบบ ลกแบบ ขำ ขนาดนั้น ว้าว แต่ว่าจะแบบชอบแบบเล่นมุก5 บาท 10 บาทอะไรเงี้ยครับจะแปลยังไงอะแบบว่า ก็คือถ้าเห็นแบบอะไรที่ลงเนี่ยจะเป็นคนส่วนตัวชอบมุกแบบตลกอะไรเงี้ยก็ถ้าแบบเห็นอะไรที่แบบลงมุกได้ก็จะเล่นไป ซึ่งก็จะเล่นค่อนข้างบ่อยก็คือเจอกันมันไม่ได้แบบมีแบบสเปซิฟิกที่แบบว่าต้อง ตลก ว่าอะไรเงี้ยใช่เราเจอกันก็แบบนัดไปดูหนังไปดูละครเวทีกันอะไรเงี้ยแล้วก็แบบ อ๋อ ไปนั่งดู อันนี้ไงที่มันมีจุดที่แบบแล้วเราก็มองหน้ากันแล้วก็ขำก็คงเป็นอันนั้นแหละมั้งอ่ะขอเล่าใหม่ โอเค เล่าใหม่ให้พี่เขาแปลได้ เล่าเลย มันจำไม่ได้ จำไม่ได้ โอเค ก็เหมือนวันนั้นไปดู โอเคครับ Okay, they say they don't have quite so funny moment, but they like to play as a simple joke each other. But one day they go to the theater, they watch some movie, I think, and they just look each other and they laugh, and that's it. Nothing. That's cute. You are like speaking with your minds, not needing words. That's cute. Yeah, it's kind of like some of the funny scene or some like dead air time. So we like, what? And then we watch our eyes and then we laugh. That's it. มันจะมีบางอย่างที่แบบเหมือนเราคิดว่าแบบอะไรวะเหมือนกันอ่ะแล้วเราก็จะหันมามองหน้ากันแล้วก็ใช่เหรอแล้วหันมามองหน้ามองกันอะไรเงี้ยครับ Yeah. Mm-hmm. Yeah. Sometimes they face each other and what Laugh. the hell moment, laughing for the WTF moment like this. I can foresee that the recording of the episodes is going to be quite interesting. Those behind the scenes are going to be quite interesting. Okay. เรารอชมเบื้องหลัง ก็คิดว่าถ้าเกิดว่าถ้าเป็นหนังนี่ก็น่าจะถ้าเป็นในหนังก็น่าจะสนุกดีนะถ้าเกิดว่ามีซีนนี้แบบได้เห็นอะไรแบบนี้ในหนังอะไรแบบนี้ในละคร Let's start talk now more about the character vs the actor. So both of your characters in your previous works, without like telling us much, have been like the adaptation and preparation for these new roles, since they are very different from Daisy and Tim, I think. If I'm not I see. yeah. โอเคก็คาแรคเตอร์ของทั้งคู่เนี่ยของเรื่องนี้เนี่ยคือถ้าเทียบจากเรื่องก่อนเนี่ยมันค่อนข้างที่จะต่างกันมากแล้วรวมถึงตัวของบะหมี่แล้วก็เกี๊ยวกุ้งเนี่ยมันค่อนข้างที่จะต่างกันทีเนี้ยช่วยบอกได้ไหมว่า
อืม จากการที่เราเปลี่ยนคาแรคเตอร์มาค่อนข้างเยอะทั้งคู่เนี่ยมีการเตรียมตัวยังไงกับคาแรคเตอร์ใหม่ที่จะได้รับ อืมอืม ก็อย่างแรกเลยเราก็คงต้องเอ่อทำกันบ้านในการอ่านนิยายหรือว่าใช่ครับที่เป็นฉบับดีไลน์นะเพราะว่าที่นักเขียนเขาบอกว่า มาอ่านเป็นฉบับผมก็อ่านนิยายครับ แล้วก็ถามคนที่เขาคลุกคลีกับตัวละครที่เรากำลังจะเล่น ว่าแบบตัวละครที่เรากำลังจะเล่นเนี่ยมีคาแรคเตอร์ประมาณไหนเขาแสดงสีหน้าหรือว่ามีท่าทางยังไงปกติปกติเป็นคนยังไงอะไรแบบนี้ครับใช่แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ อันนี้ก็คือเราจะสามารถทำได้ตอนที่เราอยู่หน้ากองแล้วก็คือถามผู้กำกับครับว่าต้องการจะให้เราสื่อสารตัวละครออกมาประมาณไหน อืม ใช่ครับแต่หลักๆคือเราต้องศึกษาตัวละครจากสิ่งที่เรามีก็คือนิยายก่อนครับ อืม Okay, so he just read the novel and he go ask the director or ask someone who close with that the character to prepare how to act this movie. I hope that he prepares based on the rewritten version and not the first edition. เอาเขาบอกให้แบบทำเหมือนนิยายเวอร์ชันแรกอ่ะ I don't think so. I hope not. I'm reading that Yeah. too, so I heard that he's really naughty from the first version of the novel. yeah, it's Right. not family suitable. So Okay. yeah. โอเคแล้วก็ Okay. คิวของ ครับ ของนัดใช่ไหม อะไรนะครับ อ๋อ ยังไม่ได้ตอบ ครับ เดี๋ยว คำถามเมื่อกี้เนี่ย อ๋อขอคำถามอีกรอบนะครับ ก็ถามว่าคือคาแรคเตอร์ที่เล่นจะเรื่องเนี้ย มันค่อนข้างแตกต่างจากเรื่องที่เราเคยเล่นมาก่อน แล้วก็มีการเตรียมตัวยังไง โอเค เดี๋ยวตอบเป็นภาษาอังกฤษก็ได้ครับอันนี้ ครับผม so ครับผม as you saw me as a Daisy, right? That character is like makes me feel a lot more nervous than Gyogung because Daisy is far different energy from my real life. So at that time, I have to working sharp a lot for that character, but transferring to Gyogung is kind of like a lot more comfortable for me because he's not really that different from me. Gyogung is kind of like the person like not really that high in energy, so he's kind of like um he's kind of like สุขุมอะไรอย่างเงี้ยครับแบบ what would we say like he's not really that have that much of energy, so he's kind of like a lot more professional because he's the people who are working in the hotel, so he have to be like humble, he have to be like getting older, so which is not really that different from my character. So yeah, so I have to like doing a lot more research from the novel and asking from the directors as well. So that's Okay. the way I prepare myself. Yeah, Yeah. like I can see the similarity of you two with your characters because yeah, you are more calm and more like composed. So yeah, you're perfect for being Gio. Yeah. Okay, thank you. You're welcome. So as we are talking about the preparation, the work, and etc., I want to ask you, Nutt, because I asked this to both last year. What it like so far in this career? What is something that you love and something that you don't like that much about the industry itself? Like overall your experience, what is like something that you grow to love and something that is not like that pleasing? So the Okay. thing I love about โอเคครับอ๋อ อ๋อ เอาไปให้อีกนิดนึงก็ได้ครับ ไม่รู้ คำ ว่า ถามเนี้ย จะข้าใจ เหมือน ตรงไหนครับ เหมือนจะเคยถามโบ๊ทไปแล้ว แล้วตอนนี้ก็เลยอยากจะมาถามนัทว่า ครับ สิ่งที่ชอบแล้วก็สิ่งที่ไม่ชอบในงานแสดงเนี้ยคืออะไรแค่นั้นแหละ ครับ okay ครับ so the thing I love about this industry is I just found out that me love and acting and I can do an acting which I never knew myself if I don't enter this kind of industry that give me the
the benefit to see myself in another side of me. And the things that I don't like about this industry is it's so much competitive in this industry. So we cannot like stop. You have to walk all the time. And if you're on working on this kind of industry, so the time is super flexible. It's kind of like you cannot control the time. Sometimes you have to film like at the 6 p.m. in the evening until like 5 a.m. in the morning, which I used to film at that time before. It's consuming a lot of my energies, but it's just like body tired, but my mind's like, okay, I'm ready to facing everything. And yeah, something like that. Yeah, so yeah, it's a very exhaustive job, because we as fans sometimes see when you are like recording on the spot, and then we are like matching the hours that you stop when we go home and when you return, and sometimes it's like a tiny gap between, like you get very little sleep. So Yes. yeah, I admire you all that work in this industry, because I know how tiring it can be. Yeah, but we But- do love acting though. but it's good to know that you found yourself. Like that is really good to know that it's something that you really love to do, which is yeah, it warmed my heart to know that you're doing something like because you love and because what you want, and not for other reasons. So yeah. โอเค Thank you. เขาก็รู้สึกดีนะที่แบบว่าดาราที่เขาชื่นชอบเนี่ยสามารถที่จะหาบาลานซ์แล้วก็สามารถที่จะจัดการตัวเองได้แบบที่มันโอเคหาบาลานซ์ได้เขาก็รู้สึกชื่นชม แล้วก็อ่ารู้สึกดีที่นักแสดงแบบเอาอยู่ก็ประมาณ Okay, thank you. You're welcome. Okay, so now something that I always like to ask, that I know that many podcasters avoid because it's a sensible matter, is I want to know how both of you feel that knowing that every LGBT character you play is bringing more attention to community and is helping the community to feel represented. Like, how does it make you feel that you are helping the community to feel seen and to maybe win more rights? Who knows? So, yeah. โอเค อันนี้ก็เป็นคำถามที่ถามว่าทั้งคู่เนี่ยรู้สึกยังไงกับการที่ได้รู้ว่าตัวละครของเราเนี่ยก็คือเป็นแบบ LGBTQ+ แล้วก็มันก็เลยอาจจะมีการส่งผลให้สังคมเนี่ยเกิดการเปิดใจยอมรับเรื่องของเพศที่สามมากขึ้นรู้สึกยังไง ก็ส่วนตัวโบทเองจริงๆเรื่องของการยอมรับเรื่องของตัวบุคคลที่แบบเป็น LGBTQ+ นะครับมันก็มีมาสักพักแล้วครับเราแบบไม่จำเป็นว่าจะต้องเป็นซีรีส์เรื่องนี้เพราะซีรีส์เรื่องอื่นก็เขาก็สนับสนุน LGBTQ+ เหมือนกันใช่แต่ว่าเราก็รู้สึกดีด้วยครับเพราะว่าเราก็ได้กลายเป็นส่วนหนึ่งอีกในการที่จะแบบว่าผลักดันเนาะแล้วก็ทำให้เกิดการยอมรับในเรื่องของ LGBTQ+ มากขึ้นพูดรัวขอโทษครับ Okay, he feel very good because not just this story, but a lot of story. We are supporting the variable of LGBTQ+, and yeah, he feel very good because he feel good. Yeah. It's good because I speak as someone who doesn't have much LGBT content in their country, so we consume all the Thai LGBT or more like it's not just Thai, Asian LGBT content, because for me at least in Portugal we don't have that much. So I see.
it's good to know that you feel good because you are actually doing it. You are helping other countries starting to be more at ease, and you are also helping people who don't have content for themselves to feel seen somewhere. So yeah, โอเค you can เขา translate. เขาก็รู้สึกดีเหมือนกันเพราะว่าในฐานะที่เขาเป็นคนโปรตุเกสเนี่ยมันไม่ค่อยมีซีรีส์อะไรแบบนี้เท่าไหร่ในประเทศของเขานั้นเขาก็เลยรู้สึกค่อนข้างก็เลยรู้สึกดีเหมือนกันที่มีซีรีส์แบบเนี้ยเข้ามาให้ประเทศเขาได้ดูมันก็เป็นการขับเคลื่อนสังคมที่เขาก็อยากจะให้มีเหมือนกันครับ yeah ครับก็จริงๆด้วยความที่ซีรีส์วายมันมีออกมาเยอะมากขึ้นเรื่อยๆครับผมก็จริงๆคาดหวังว่าวันหนึ่งเนี่ยคนจะมองซีรีส์วายเป็นเหมือนนิยายหรือว่าละครทั่วไปที่เราเห็นใช่เท่ากับการที่เขามองคนที่เป็นกลุ่ม LGBTQ เหมือนกันแบบว่ามองทุกอย่างเหมือนกันเท่ากันใช่ครับกับทุกอย่างให้ทุกอย่างมันกลายเป็นแบบเรื่องปกติเรื่องธรรมดาทุกคนเป็นเหมือนกันทุกคนเท่ากันทุกคนเป็นมนุษย์เหมือนกันประมาณนี้ครับ Okay, he likes to see. Okay, this is the series why maybe it's not so usual, but he likes to see this why series to be like the normal series, the normal series as the normal gender, like as LGBTQ likes to be the gender. Yeah, he will be great if he see something like that happen in the Very society. important. That's very important. That's why we love both, because he has really good values. Like, yeah, I want that too. As someone who's part of the community, I want to be able to see that as something normal, not needing a special industry for this, because it's natural. It's something that but we still have a long way. So yeah, I do share the Yeah, same we have a opinion. long way. Yeah, unfortunately, but yeah, we're getting step by step, and I hope that Mhm. no, you can talk. It's Yeah, okay. also it actually happens in Thailand as well. So you saw like many production of the BL Love series from Thailand, but the laws in Thailand, so even like LGBTQ plus doesn't have a law, doesn't allow to marry each other in Thailand legally. So as me working of this kind of industry, which I never expected before, and I saw like many of like BL actor enter into the industry, just want to be famous, and I don't really totally agree with that kind of people. So as working in this kind of part, I want to drive the society to aware a lot more of LGBTQ and equality to all the people around the country, not even around the country, but around the world. I want to be like, okay, so we have to realize that everyone is just a human. So love is no gender. So we just love to each other. It's like their own value, that it's like their own choice. So we don't have to judge to the people who love like just two men love each other. It's like we have to act like normal people. So yeah, I want everyone to aware that, and I am grateful to portray this kind of character, and I hope that I can do the change to the BL society as well. So yeah, that's it. So I can see why Jamie loves you. Like, what you said is so important. You don't have I think you don't even imagine the impact that what you just said is going to have on many of fans of you that are still, for some reason, not out to the world, or who live in the world or in countries without those rights. So it's good to know that we have really good people in this industry. And that's why I thank you. said before that
it's good to know that you're doing this because you love, and not for the other reasons. Because we know it's the easiest industry to enter in. Like whoever have been around this industry, and me, that like I don't do just this. I work with artists too. So it's the easiest industry, but doing this for the wrong reasons is not good. So thank you, Nutt, for this. Like, thank you for being you. And yeah, like here in Portugal, we are the opposite. We do have the rights on paper. Okay, like on paper, we do have the rights, but it's not that like accept. yeah, it's like people won't really judge you, but it's not the norm yet. So Yeah, we have a long way to go. yeah, it's yeah. We need more people like you, a lot more people like you. You both, because thank yeah, you. both is also one of the most genuine people I've met in this industry. So yeah, I can see why Jamie loves both of you, because you are good people. Like yeah. Thank you. โอเคเขาก็พูดประมาณว่าในฐานะที่เขาก็เป็นสื่อเขาก็ทำประมาณอะไรประมาณนี้เหมือนกัน แล้วก็ในประเทศของเขาเนี่ยก็เจอปัญหาคล้ายๆประเทศเราเนี่ยแหละที่แบบมันก็เหมือนจะยอมรับแต่มันก็ยังมีบางอย่างที่มันยังต้องได้รับการผลักดันต่อไปก็คล้ายๆกับประเทศของเราเขาก็รู้สึกดีที่มีคนที่ออกมาทำงานแล้วก็ผลักดันเรื่องแบบนี้ครับ ประมาณนี้ Thank you. Okay, so now without, and getting back to the series, and without giving much spoilers, what can we expect from the series overall? บอกช่วยบอกแบบไม่สปอยได้ไหมว่าเราคาดหวังอะไรจากเรื่องนี้ได้ที่สิ่งที่เราจะได้เห็นจากเรื่องนี้เนี่ยพอจะบอกได้ไหมว่ามีอะไรบ้าง จริงๆแล้วนักแสดงเองก็ยังไม่รู้เลยว่ามีอะไรบ้าง We don't know anything yet though เพราะตอนนี้ก็ยังแบบว่า อยู่ในโปรเซส ใช่อยู่ในโปรเซสในการที่จะแบบเตรียมในขั้นตอนของการเวิร์กช็อปนะแต่ว่าพอหลังจากการเวิร์กช็อปนั้นอาจจะบอกได้ว่ามันจะมีอะไรให้ทุกคนแบบได้ดูอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าตอนนี้ก็คือสิ่งที่ผมคาดหวังว่าจะให้ทุกคนได้เห็นก็คือได้รับความสุขแล้วก็ได้อะไรบางอย่างจากการที่ดูซีรีส์เรื่องนี้แล้วก็หวังว่าซีรีส์เรื่องนี้จะเป็นแรงเล็กๆหรือใหญ่ๆแล้วกันในการขับเคลื่อนอะไรบางอย่างของสังคมของเราด้วย ไม่ใช่แค่ความฟินนะครับที่อยากจะให้ทุกคนได้รับ Okay, so for now they don't know so much about the story, but they hope this story will entertain a lot of people, and this series can affect the society to get more better about the gender society. That's good. I look forward to that a lot. Okay, so as you know, you have fans all over the world, from Portugal, Brazil, Africa. Oh, really? Like, we don't know yet. So yeah, Okay. you do have a lot of fans, a lot, like a lot. Both of you. I don't know that. Yes, you do. Thank you. Especially So stay Inter fans. tuned. Stay tuned for the เขาบอกว่า series. ซีรีส์นี้เนี่ยมันไม่ได้มีแฟนคลับแค่ของคนไทยนะมีแฟนคลับต่างชาติด้วยมีจากโปรตุเกสบราซิลแอฟริกาแล้วก็มีหลายๆประเทศด้วยนะ So what is your question, Alex? Yeah, we have a final question that I want each of you to leave a message for your fans, like both first and then Nutt. Sorry. Yeah. โอเคคำถามสุดท้ายแล้วดูเหมือนจะเป็นคำถามสุดท้ายแล้วว่ามีอะไรอยากจะบอกถึงแฟนคลับไหมเอาโบ๊ทก่อนก็ได้ไปแล้วก็นะแต่ก็ไปใกล้ๆเดี๋ยวไปกันเลยครับก็จริงๆก็อย่างแรกก็คือต้องขอบคุณแฟนคลับทุกคนก่อนละกันคือผมไม่รู้จริงๆว่าแฟนคลับของซีรีส์เรื่องนี้หรือว่าของพวกเรา
ประเทศไหนกันบ้างแต่ก็ขอบคุณจริงๆที่ติดตามเราก็ไม่รู้ตั้งแต่โบติ้งไม่รู้จริงๆตั้งแต่เมื่อไหร่แต่ขอบคุณนะครับขอบคุณที่คอยซัพพอร์ตของพวกเราจริงๆครับผมแล้วก็สัญญาเลยว่าจะผลงานเรื่องนี้ออกมาให้ดีที่สุดครับผมแล้วก็จะไม่ทำให้ผิดหวังครับขอบคุณมากเลยครับยิง Okay, he said he want to thank the fans all around the world, and he promised he will do his best to make this story to be the best. And yes, thank a lot of your supporting. He's the cutest. Yeah. Yay. And you, Nat, what you want to say to your fans? Thank you everyone for staying tuned and waiting for my new projects, and I'm gonna do my best. I'm really super excited to spread the love, give all the audience the joy, love, and being the awareness and spread the awareness of an LGBTQ plus community. I'm gonna do my best to. I wish I can like change the community, not too much, but not too like and I hope that everyone stay tuned. And yeah, so I'll do my best. You are too cute and you are too needed in this community and this industry. Like, yeah, I'm amazed to know you. Like, I already knew that you were very kind, but like, yeah, you're a great person. So yeah, thank you. Thank you for having us for today.